Hamjakma tei jolima omno tui no angtini norok no kaisa kothoma sawai khnarinai. Haike norok o kothoma no puilani simi paithak jora no kaham khlai khnawi tongdi. Haike norok bo sawai manane hamjakma tei jolima tamni bagui tei tamo tei o hamjakma tei jolima ni bisingo chini srungmung rok tamo tong omno tui no. Haike phaidi kothoma no kaham ke khnalainani phasingo thanglai siwano. Salsa khumpuino bini mare hai hini saw mare nung ani kok thaisa manaraknai hake khumpui singo tamo kok no mare sadi ang nargui manke nargan hinai afro bini mare saka angni ni bagui khoroksa chela nairiwo o chela belaino naithok borok bo kaham tei gwnang no khungni nung bo bai hamsak laidi hinai tei bini mare achelani photo rok no phunugui bo bini o mare singo naidi mare nung chata jajaka o chelano hinai phia khumpui hai hini saka jajago tam jajage angnai haibana ana wan sunani jorari di hinai saka aboni teni salo bini mare bono hai hini sapiro o chelano no belekeno hamjago mare nung tatino bono ko sui pai di hinai o chelani mung ungkha haman bai khumpui ni mare hingke kaisa skulo porilayo. Aboni sali saltamni ulo khumpui hamanno SMS khlai rikha phungni jorao good morning hinai bini SMS no manai haman bo text khlainani chengo a sali simi khumpui bo haman bai SMS text rok khlai belaikeno tongthok jago aboni bagai borok salbrum no phung sarik text khlai laikha salja hingke haman khumpui no singka khumpui nung ano hada hamjak sadi angleno no hamjak ma bagai no nung bai salbrum no text ma khlaio hinai o kok no khnawi khumpui tei mungsa sanani lama kerikha aboni bagai khumpui bo saka ang bono no hamjagui no thangka hinai hage khumpui ni o kok no khnawi bo haman belaikeno tongthok jakha abo haikeno borok khorok nei hamjak lai thanglaikha borok khorok nei ni hamjakma belaikeno bangkha saljapano borok kok salayawi tei text khlayawi tongui manlaya asake borok kaham ke hamjak lai tongo tei borok khorok nei hamjak lai mano o chelani bini baibo sawi mankha haibano hamani bini bibi bono mungsa hinliya tei salja borok mobile bai khlai no kok salai tongpro khumpui bo bini buma bha songbai manjakha tei bo belaikeno hinjakha haibano bo bini hamjak mano khibui manya haino hai borok kaham ke no hamjak lai firo borok hamjak lai tongmani jorao khumpui no kwbangma chelarok no propose khlaio haibano bo kebo no accept khlai manya tei haman no bo kwbangma bwrwirok no propose khlaio bo kebo no accept khlai manya tamni hingke borok khorok ni simi no hamjak laio salja khumpui haman no amjokna bagai buini mobile number bai khlai bono propose khlaio phia haman ko sia hai hini sao ani hamjakma bwri tongo hinai abo haino ajorao khorokcha chelabo khumpui no Facebook dei propose khlaio phia khumpui bo achelano sao ani hamjakma chela tongo hinai abo haike jora kolokma no khumpui be hamanni relationship kaham no tongkha aboni ulo khumpui college first semester kakha te bini hamjakma chela haman hingke college 5 semester ro haibano borok haman bai o khumpui thanja college ya phia khumpui porimani college wono hamanni bini baibo poro 6 semester ro hake hamanni birthday ungnani salkisa sikango hamante bini bibi khumpui no hamanni birthday o phainani bagai kachar laikha hamanni bibi ke sao jesa kepano hamanni birthday o phainani nangnai tomung no phaya hingke bote khumpui bai kok saliya hinai hake khumpui bo bini hamjakma chela hamanni birthday o thangnani chaitogui no tongo phiaba jefro hamanni birthday sokpaikha afro khumpui nogo problem ungui thangai manliya hamante bini bibi belaikeno khumpui no naisingkha haibano khumpui thangai manliya phiaba khumpui thangai manliya phano bini hamjakma chela hamanni bagai WhatsApp status roko wish khlaikya tei bo haman no SMS khlaiye happy birthday ya farka haibano hamanni mungsa reply manliya afro khumpui kewan sugui tongkha
birthday khlaithani biji ingisi reply khlaiye manliya na hinui aboni te ni salo khumpui college hamani bibi no nukha te hamani bibi bo khumpui no nugo haibana hamani bibi khumpui no nugi bo nugya haike tongkha asalni simi hamani bibi khumpui bai te kok bo salia mabo malailiya abo hai ingmano nugui khumpui haman te bini baino sms khlaiye kaham hamya kok rok sungo phia kabangma sms khlaimani ulobo thaisapano reply manliya ulo hamani bibi thaisa reply rika hai hinai azak hamani birthday wo phaidi hinmasi phaya nini makhangna sikna phano musungliya kokbo thaisa phano sanani musungliya hinai om hai khnawi khumpuiba dukhu ungjagai belaino nakar sanka bokobangma koye nakar sanmani ulo hamani bibi nakar kha hini saka phiaba kabangma kok thaibaino belai serious ke koye khumpui haman no nakar sanka haibano haman mungsa reply riya ti sms call rok bo khlailiya belaino kabang sms khlai koimani ulo hamani thaisa reply mankha angnono ti samung nangliya hinai omo hai kok no khnawi khumpui sao hamjangnai borok jora kolok joli ui tongi manya joli phano nakar mung tongo tamo nung ano omo hai ke joli ui ti ani chayano phuno gida nung angba chalani naikha hinai haibano haman ti sms rok khlailiya phia phungni simi sarik khumpui hinke muktui kopulong kheno nakar sanai te text khlaiye sms belaino khlainani chaitokha haibano bono haman kisaphano care khlailiya asukeno haman joli jakma phunugui mang nakar mungriwi riliya nakar sanmang salja hinke khumpuibo joli jagai haini saka doakon nung joli kha nakar bo manliya text rok bo angbai khlaya oi tongui mano hake angbo nono tai tinini simi text rok khlai disturb khlailiya tini langbo sawi mankha salbrum muitu khlaijaknai borok ba omo haike se ulo sak nangya ngi thangbala hinai te saka phia angnono salbrum muitu khlaima rokno nung salja nung bo wan sukna nangnai haipano afro nung bo ano ti mangla afro se nung bo sinai hamjakmani tekto bomo hai te nini moto joli mani tekto siko hinai abni ulo keno borokni bising mungsa call sms rok ungliya haikeno terek borok chalai thanglaikya salja khumpuino bini mare saka haman tabo kubuni beri baisi relationship tongkha hinai The Cockbrook Disclosure YouTube channel no toinai ang Andrew Deborma joto borok ni thani no hamjak mate joli ma tongo omo haino khorok nei hamjak laimani bisingo bo hamjak ma bai baksa joli ma bo tongo phiaba khorok nei hamjak nai roksi omo hai bujiwi nanani nango je joli mungno kotor khlaiye hamjak mano khibi thai keroi hinai tamni hinba hamjak mani tekto te kosto abo joli mani tekto ni slai phano tebo tekto nango abni bagai no kubui hamjak nai borok hinke joli phano bona karyawi tongui manya hamjak nai borok ni thani hamjak ma bo tongo joli ma bo tongo phia nakar ma bo tongnai hake khaklayu norok bo kisa sigla sawi man khana hamjak ma te joli mano tei bahake tongnai ni nangnai hake kothma no jeni ni wan sukma hai nung comment khlai sadi teo video no kaisa like redi te o video no nung nangjaki tongkhang ke nung kabang ka share khlai di omo haino kothma no khana musungnai rok jani channel katal ngai tongkhang ke tabung na subscribe khlai na di norok jotono kaham korung na tongdi hambai।